Hello French lovers! Today we are going to review the conjugation of the verb travailler, aimer, habiter, and préférer. Watch this video till the end because I am going to teach you some important points about the conjugation of these three verbs. So try to repeat after me. Je travaille. Tu travailles. Il, elle travaille. Nous travaillons. Vous travaillez. Il, elle travaille. The verb aimer starts with the vowel, so you cannot say je aime. No, no, no. You should omit e and instead of that use apostrophe. So the conjugation is j'aime, tu aimes, il, elle aime, nous aimons, vous aimez, ils, elles aiment. The verb habiter starts with ashmue, so don't say je habite. Omit e and instead of that use apostrophe. J'habite, tu habites, il, elle habite, nous habitons, vous habitez, ils, elles habitent. In conjugation of the verb préférer, for some pronouns we change accent aigu to accent grave. Je préfère, tu préfères, il, elle préfère, nous préférons, vous préférez, il, elle préfère.